Ou'nn marye kor e bien zot, ouswa? Non, nou marye, se nou kor de gard. Ki kor de gard? Ti pa dir ki kor de gard? Nou pa kor de montagn, kor de gard. The Crazy Show vous est présenté par Eagle Brand. Families, bonzour, bonswar. Azordi, enn emision spesial The Crazy Show, spesial Saint-Valentin. A sa lokazion la, nou ena avek nou enn vie koup ki pou vinn partaz nou so bann reset, so bann... Non, non, silvouple. Wi? Pa vie, hein. Pa vie, non, be, nou dir vie koup la, hein. Me ou ena 30 an, non, 30 an, non, non, wi, kanmem, sa koriz inpe ou. Non, pa bon koz koumsa. Ou fer nou, ou invit nou lor plato, non, pa enn zenn koup. Pran ti plezir. Non, ou kapav pa bizin koup ki ena lexperyans. Wi, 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 sorry, ale, vie koup. Nou ena donk avek nou Madam Jo, inpe pe komin ki enn madam apel Jo. Non, Joël. Ah, Joël sa, wi, Jo, ok. Parski li pou tro long lor kart idantite, lor kart idantite, akoz sa. Ah, dakor. Madam Jo, donk, bonzour, bonswar. Bonzour. Alor, e osi Misie Jo. Misie Jo. Enn koup Jo, alor. Wi, nou kapav dir sa. Se sa, wi. Exakteman, wi. Me selman, enn zafer ki mo pa pe tro konpran, me kifer zot pe asiz fas a fas, kouma dir, pe fer deba. Me li ase normal, li ase normal, Misie Nadim, li ase normal, parski nou kouma enn tred dinion la, kouma Port Louis, ena enn tred dinion ant Port Louis. Ok. Me ou mem nou tred dinion la. Ah, dakor. Sa, nou, non, Port laba, li isi, mwa, mo tred dinion. Voilà, voilà, exakteman. Me selman li'nn fer mwa inpe ankoler. Ki'nn arive? Wi, sa mo pe anvi konpran, mo'nn santi kouma enn ti bizbiz la. Ou rann ou kont, 2 er dimatin, mo'nn fer enn zoli rev. Mo'nn fer enn rev lor li, dayer, li ti bizin apresie. Mo fer enn zoli rev lor li. Mo reve ki li amenn mwa dan magazin, li aste enn zoli per soulie, dayer, li pa aste gran soz pou mwa. Mo bizin dir. Fer tou dimoun kone, fer tou dimoun kone. Ferm to labous, mo pe koze, mo ena mo drwa. Mo ena mo drwa. Mo'nn reve li aste enn per soulie pou mwa 10 000 roupi. Waw! Mo'nn kontan, mo dir, ah, waw la. Wi, wi. Hein? Mo lev li 2 er dimatin, mo dir li, mo'nn fer enn zoli rev, li dir mwa, to pe kas mo somey. Mo dir li, be mo'nn reve to'nn aste enn zoli per soulie, 10 000 roupi. Ou kone ki li reponn mwa? Non. Jo reponn mwa, li dir mwa koumsa, dormi, kan mo'nn gagn soulie bon marse, lerla mo lev li. Non. Oh, yo, Jo. Li amenn mwa boufon. Anfin, mo panse, to, lavi ser, donk akoz sa ki li pe dir ou sa. Me toutafe, bous, 10 000 roupi. Rakonte kouma to pe kol somey la. Ki listwar? Rakont misie la ki ti arive lot fwa la. Wi. Donn mwa lapermision. An plin nwit, 3 er dimatin, 3 er edmi koumsa, ou fer mwa krwar. Mo fam pe dormi akote ar mwa. Wi. Dan so somey, li pe kriye, "Georges, Georges, ayo Georges." Mo nek leve, mo fer enn klak. Ah wi, parski ou apel Jo. Mo apel Jo. Me Georges ki vinn fer la? Bien, mo kone. Bon, Georges, bizin dir sa. Bizin dir. Me kan mo ti lev twa, de tout fason, to pa ena sagrin la osi, la osi, li koz brit ar mwa. Mo bouz li 3 er dimatin, mo dir li, bon, mo lev li, dir mwa to kas mo somey, mo dir, epi to bliye, bon, to konprime somey, mo gagn so traka. Ou pa trouve ena enn problem sa, madam la? Ah, si, bon, ekout sa. Mo deza pe dormi, ki konprime somey mo bizin... Tro palab, twa. Me mo kontan li selman. Ah, sa mo ti anvi kone, kouma dir, lamour la touzour la. Wi. Me ki sa reset la, kouma dir, mo anvi kone pou, kouma dir, lamour la perpetie, laflam reste. Tou manze li mem ki kwi, kwi bon manze selman. Wi, misie. Mwa, kwa mo kwi vremem, hein? Bann apel mwa soz. Kouma apel sa, kouma apel sa an franse la? Cordon bleu. Cordon bleu, wi. Tou seki mo kwi. Hein? Mo pa kwi li, si kouma pe kwi koumsa, mwa. Ena enn zafer spesial ki ou bizin mete ladan. Sa mem laflam la ki tini laflam la. Sa mem ki inportan. Wi. Ou kone dan lavi, tou zafer res sinp. Me ou kan ou azout sa ti tous orizinal la, ankor pli bon sa. Wi, se vre. Ki ti sa? Ou partaz ou? Mwa, mo azout enn bann ti zepis ladan, mo dir, akoz li tap so lalang, li pa kapav kit mwa. Wi, ale. Voilà le secret. Mo azout zepis Eagle Brand. Bon. Ek sa ki apel enn relasion bien epise. Mo trouve. Wi. Bon, ale, nou ti anvi kone, bon, kapav zot memwar kapav fer zot defo. Me kouma ou'nn tom amoure, hein? Mo dir ou, zour premie fwa mo'nn trouv li. Wi. Mo glis lor enn savon, mo tonbe. Lor enn savon? Wi, lerla mo tom amoure ar li la. Wi. La, li tonbe, li tom lor zafer mor. Wi. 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 Anmemtan, ti ena enn lagitar dan mo lame, mo pa ti konn tro, mo ti konn zwe zis not re. Wi. Li tom lor enn zafer mor, li re. La, li tom amoure, voilà. Wi. Dakor, dakor. Wi, me kouma sa mem nou anvi kone, kouma, kan zot partaz, nou anvi kone, pandan 30 an, kouma zot fer pou partaz lavi ansam, ki bizin fer pou kapav tini tou sa letan la? Mwa, mo dir enn zafer, bann dimoun ki pe get mwa, bann zenn ki pe get mwa, ok? Avan zot marye, met enn mask lor zot figir. Hein? Wi. Ok, ki fer? Met enn mas lor zot figir. Kan fini marye, fini marye sivil, fini gagn dibien tou la, la, tir mas la. Montre ou vre vizaz. Oh! An pasan, ou marye kor e bien zot, ouswa? Non, nou marye sel nou kor de gard. Ki kor de gard? Ti pa dir ki kor de gard? Nou pa kor de montagn, kor de gard. Enn zafer mwa anvi kone, pandan 30 an, wi, parski mwa, mo madam, toultan, mo madam, toultan ena rezon. Eski ou panse bann madam ena touzour rezon? Ah ben non, pa ditou, pa ditou. Kifer to dir sa? Touzour rezon ki fer? Non, me ou kone, se koni sa, bann madam ena rezon. Kifer to dir sa? Non, sa bann madam ki dir sa. Nou, nou pa kapav dir bann zafer parey, parski li pa vre. Donk, to ena touzour rezon, twa. E twa, to ena touzour rezon. Twa, to ena touzour rezon. Mo pa dir mo ena touzour rezon. Non, me lamanier ki to pe koze, kouma to ena touzour rezon, mo kapav vinn avek twa, mwa, mo dres twa la. Non, mo pe dir la, kan to koze, Joe, kone ki to koze. Kalm, Joel. Kalme zot, kalme zot, Joe. Alor, madam Joe, li pe dir mwa, li ronfle boukou. Par exanp, mo kone sa enn problem dan bann koup, sa, bann dimoun ki ronfle, petet bann koup, zot pa dormi ansam. Eski ou touzour dormi ansam? Mo touzour dormi avek li, me selman li ronfle. Sa kalite, ou ronfle ou? Wi. Wi, wi. Me kan ou ronfle, ou pou kone, ou pa pou kone, ou madam ki pou kone. Me li osi mem zafer. Li pa kone, mwa ki kone kouma li ronfle. Sa ronfle ki li ronfle la, se pa enn ronfle normal sa, se enn ronfle akselere, li pe met loto an mars, akselere. Kouma li fer la? Ronfle akselere. Ferm to labous, mo pe koze. Ninport kwa. Pa ninport kwa, mo kone ki mo pe dir. Enn mari pa kapav pandan enn semenn, li met loto an mars, li akselere, li fer kontour, li zoun, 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 zoun. Hein? Li vioun, hein? Mwa, ou kone ki mo'nn fer? Mo'nn gard enn seo. Enn seo dilo anba lili. Dir ou, sa kalite ronfle, sa kalite pe akselere la. Mo pa kapav, misie Nadim. Mo pa kapav, mo pran sa seo la, mo vid lor li. Ou krwar li arete? Kouma mo vid sa, li fer zwing, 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 zwing. Essuie-glace. Ninport kwa. Pa ninport kwa, mo bizin dir. Bon, pou klotire, mo trouve ki, malgre tou, lamour la, la. Apre, mo dir ou enn zafer fran, fran tou. Wi. Sa kestion ki ou'nn poze la, la, kouma nou tenir nou laflam, dir mwa enn kou mem. Get mwa. Ou pa pe flat mwa. Get li. Li kit mwa kot li pou ale. Non, to kone ki arive? La, to bann makiyaz pe koumans sorti lor figir, bos. Joe, to kone ki arive, mo'nn flat twa taler la. Depi nou rant lor sa plato la, sa lemision la, mo'nn flat twa, mo dir to kwi bon manze. Gras a Eagle Brand. Me pa gras a twa. To manze, manze la, se bon. Parski mo'nn flat twa, mwa, depi nou komanse, to pa'nn flat mwa ditou. E ta gate. Ou kapav fer ou bann enn ti konpliman. Bebe. Bebe, lakaz to pou dir mwa bebe la, la. Tu es la plus belle femme du monde. Je t'aime, je t'adore. Pas pleurer. Ale, sur ces belles paroles, me voilà, lemision Crazy Show fini. Mersi Joe, mersi Joe. C'est moi qui vous remercie, merci. Mersi. Ale, be nou swet zot tou enn joyeuse fête Saint-Valentin e nou Bonne fête de Saint-Valentin. À la prochaine. Ciao, ciao. Ciao.